teman-teman, jumpa lagi dengan saya Yeni Cendekia di channel Yeni Cendekia Healthy Cooking. Kali ini saya kedatangan teman saya yang baker yang hebat. Dia akan mengajarkan kita membuat mini cake. Nah, saya kenalkan, namanya Fendi Halim. Hai. Nah, sebelum kita memulai, teman-teman please like dan subscribe dulu di bawah ini. Nah, terus ingat follow kita di Instagram Yeni Cendekia Healthy Cooking dan Fendi Halim. Oke, ingat ya teman-teman, sebelum kita mulai ini klik dulu. Oke teman-teman, ayo kita mulai. Nah, Fen, bahan yang kita pakai ini apa aja? Telur 6 butir, gula pasir 100 gram, tepung maizena 35 gram, butter 100 gram, tepung terigu 60 gram, susu bubuk 25 gram, dan loyang ukuran 20 x 20. Oke, 3 butir telur utuh. Nah, di sini kita membuang putihnya. Jadi kita ambil kuning telurnya untuk melembutkan si bolunya. Jadi sesudah kita masukin telur, kita mixer selama 15 menit dan taruh di gula. Cici bantu ya. Nah, sesudah taruh gula, kita akan mixer selama 15 menit untuk mendapatkan hasil yang begitu kental. Nah, oke, ini Ci, ini sudah kembang sekitar 15 menit tadi. Mari kita taruh tepung. Cici ada saringannya enggak ya? Masukin tepung terigu. Dulu ya. Oke. Masukin maizenanya. Sorry. Ya. Susu bubuknya. Oke, butternya kita masukin. Nah, sedikit ya. Oke. Ini adonannya cukup kental ya, tidak pakai SP dan TBM. Nah, ya, teksturnya ini kentalnya seperti ini. Nah, kental seperti ini akan menghasilkan kue yang sangat enak dan sangat lembut sekali. Sebelum itu kita panaskan oven terlebih dahulu 180 derajat selama 10 menit. Ya. Nah teman-teman, sambil kita menunggu kue kita matang, kita siapkan buttercream yang akan kita pakai. Saya langsung aja mixer ini mentega putih dengan butter ya. Blue Band. Oke. Mixer sampai menteganya berbaur dan mengembang, teksturnya sampai lembut, baru kita akan memasukkan bahan-bahan lain. Nah teman-teman, ini buttercreamnya sudah mulai ngembang ya. Nah, lihat teksturnya, yaitu saya putar pelan-pelan ini supaya sirup ini. Ini sirup simple aja, campuran gula dengan air. Gula dengan air. Oh iya. Nanti kita campurkan ini pelan-pelan, Fen. Ini berapa sendok sih? Kalau yang suka manis boleh lebih dari 6 sendok, tapi saya suka 6 sendok sudah cukup. 6 ya. Oke, boleh. Udah boleh masukkan. Oke, nah ini bolunya sudah matang. Wah, udah matang bolunya. Bolunya ya. Kita langsung keluarin dari loyang agar tidak jatuh. Oke, kita taruhin di rak pendingin. Kakinya tolong sih. Oke. Ketuk-ketuk nggak? Nggak usah. Yeay, mulus ya. Teman-teman, kalau Kita taruh. teman-teman yang males ya, lagi malas baking atau apa, tetapi pengen makan, boleh dong pesan sama Bro Fendi ini. Iya. Nah, di mana itu kita pesan? IG-nya di Fendi_Halim atau Fendilim_kitchen. Kita menjual bol gulung dan mini cake, chiffon dan lain-lain. Ingat tuh, dicatat ya. Nah, Ci, ini kuenya sudah siap. Mulus kan? Mulus. Montok. Bagus sekali. Nah, ya. sekarang kita akan memberikan topping di kuenya. Oke, ada keju, dan ada seres. Nah, kita akan membelah kuenya. Itu apa dibelah? Membuat ya. Oke, kita bagi dua. Kita akan membuat bentuk segitiga.
Jadi Wow, lebih unik. Lebih unik. Jadi Nah, ini ganti dalamnya. style. Biasanya Dalamnya. kan petak. Wah, sangat Lembut, soft ya. Kita. bermain krimnya. Oke, gimana nih? Cici boleh bantu oles Pasti. di ininya. Oke. Cici taruh aja topping. Toppingnya pakai juga. Boleh. Oh. Wah, keren. Mantap. Mantap.